Agoo, nyɛmimɛi odehei abii. Ŋmɛnɛ wɔnikasemɔ kɔɔ Ga ŋamɔi komɛi ahe. Klɛŋklɛŋ, yɛ gbi fɛɛ gbi mli lɛ wɔyɛ leebi, leebi, ni ji morning yɛ Blɔfo lɛ mli. Ni wɔyɛ shwane hu, shwane, ni ji afternoon yɛ Blɔfo mli. Shwane. Gbɛkɛ hu ji evening yɛ Blɔfo mli. Wɔyɛ gbɛkɛ. Wɔmiitao wɔkwɛ bɔ ni wɔŋaa leebi. Leebi, ni ji morning. Shwane, ni ji afternoon. Loo gbɛkɛ, gbɛkɛ ni ji evening yɛ Blɔfo lɛ mli lɛ, wɔmiitao wɔkwɛ bɔ ni wɔŋaa. Hewɔ bianɛ wɔbaakwɛ ŋamɔi lɛ. Te aŋaa leebi, loo shwane, loo gbɛkɛ hu yɛ Ga mli lɛ. Yɛ Ga mli lɛ, wɔleebi ŋamɔ ji ojekoo. Ojekoo. Blɔfo baakɛɛ good morning. Ni enɔheremɔ ji ojemra. Ojemra. Shwane hu wɔŋaa minaa okoo. Minaa okoo. Ni shwane ŋamɔ nɔheremɔ ji minaa ojɔɔ, loo yaa, loo yoo anyɛmi. Minaa ojɔɔ. Gbɛkɛ wɔŋaa oshwiee. Oshwiee ni ji good evening yɛ Blɔfo lɛ mli. Ni enɔheremɔ ji oshwiemra. Oshwiemra. Leebi wɔkɛɛ ojekoo. Wɔhereɔ nɔ ojemra. Shwane, minaa okoo. Wɔhereɔ nɔ minaa ojɔɔ, loo yaa. Gbɛkɛ wɔkɛɛ oshwiee. Enɔheremɔ hu ji oshwiemra. Obɔ mɔdɛŋ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ oto be okɛ mi ekase Ga ŋmɛnɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Eŋɔɔ minaa waa akɛ shi ona be ni wɔkase nii nɛɛ. Kɛji nikasemɔ nɛɛ ona he sɛɛ, masumɔ akɛ oha ni onyɛmi nine ashɛ nɔ. Nyɛ like, ni onyɛ share, ni oha ni mɔ ko hu nine ashɛ nɔ, ni lɛ hu enyɛ ekase nɔ ko kɛjɛ mli. Fɛɛ sɛɛ, mada bo shi akɛ shi okɛ mi ekase nii. Shi misumɔɔɔ akɛ shi obaashi ni onaŋ misɛɛ gbɛ. Hewɔ masumɔ akɛ shi onyɛ subscribe ni nikasemɔ krokomɛi, loo video krokomɛi ni yɔɔ, onyɛ onine ashɛ nɔ. Oyiwaladɔŋŋ kɛ mi toiboo. Ani mɔ ko nine ashɛ nikasemɔ nɛɛ nɔ? Nyɛ subscribe. Omanye jurɔ abla bo. Omanye jurɔ abla bo. Ka he ni okase Ga. Oyiwaladɔŋŋ.